Pan lawr gwynt i hyrddio tonau ar dreithau gorllewin Cymru, dyna pryd y daw'r llanw a broc môr i mewn. Ac mae'r traddodiad o fynd allan i'w gasglio ar ôl storm ymdyn ôl ymhell bell yn hanes yr ardaloedd yma. Ac maen nhw wrthi o hyd cyfeillion sy'n dod allan ar ôl storm i gasglu tanwydd. Helo, sut ydych chi? Gai air bach o chi? Cewch. Ers faint ydych chi wedi bod yn dod lawr i'r traeth nawr? Wel, wi'n byw ma nawr os 4 blynedd. A wi wedi cael llawer iawn o goed ma. Coed bach defnyddiol iawn i ddechrau tan. Wi ddim yn casglu rhai mawr yma. Mae rhai o gwir y dre yma, maen nhw'n casglu coed mawr. A maen nhw'n defnyddiol iawn ac yn y llifo nhw, chymod? Odyn. Ond god bach ma'n debyg iawn i'r rhain wi'n casglu. A maen nhw'n defnyddiol iawn. Ar ôl bod nhw wedi dod lan gyda'r môr a cael eitha gawod o law wedyn, mae'r dŵr halen yn cael ei olchi allan o'r coed. Ydy, a maen nhw'n sychu'n gwicach, wel. Wedyn. Mae hwn yn hen draddodiad yn yr ardal yma. Oes ryw arferion wedi tyfu fyny o'i gwmpas o? Oes, wel, ar ôl bod chi wedi casglu tomen go lew o goed, chi'n rhoi 2 neu 3 carreg fawr ar ben y peil. Wel, dim yw sy'n neb i fynd ar hynny wedyn. Ydych chi wedi canfod rhywbeth gwerthfawr erioed ar y traed yma? Na, wy'n wedi cael dim byd. O'n i'n clywed bod e'n cael bethol, ond wy'n wedi cael dim byd yna. Ond mae digon o bethau yn mewn yma fel defed a beth chi'n galw cwn o'r bethau ni. Wedi boddi gan dod lawr yr afon. Ni'n gweld lot o boteli o gwmpas yma, ydych chi wedi cael ei llawn o gwbl? Na, nhw'n ei weithio ni, da ni cael ei llawn dyn ni yma nawr. Sut fath o bethau ydych chi wedi cael hyd? Wel, dim byd neithiol, mae'n cod tan. Cod brigau bach neis i ddechrau tan, a pan mi storm wedi bod yma, o'r pryner môr, chymod i cadw tan o'n spel de, blaw dechrau tan. Mae hon yn rhyw ddefod gyson iawn ar hyd y treithau, mae'n dydi? Ydi. A fe'n iachu siawn, chymod, i chi gael awyr y môr wrth. Ydych chi'n teimlo fod yna rhyw gymdeithas ymhlith y bobl sy'n dod lawr yma? Ydyn ni'n glosio, chymod, ni'n cwrdd y gili lawr ffrin, a ni'n cael fathu glonc wedyn ar nail a hele. Wel, wy'n dod fel bydd coed i gael, wy'n dod mwy am ellwaith, wy'n hela yn yr haf, am swel ar fynd y geia. A wedyn, os bydd i wedi bod yn arw, wy'n dod lawr. Wel, maen nhw'n handi pan cewn i nhw, os maen nhw'n rhwydd iawn i gynnu tan. Sdim defnydd i'r pethau eraill o gwmpas yma, mae lot o dynia, poteli ac yn y blaen, hen sgidia, sdim defnydd i'r rhain o gwbl? Na, gwrs, dim, na, gwrs. Fe ddion o amser ddynyddoedd maith yn ôl pan oedd lanterni'n cael ei goleuo ar hyd yr arfordir yma i ddenu llonga i'w dryllio. Mae'r dyddiau hynny heibio, a dydy'r pethau sy'n dod i'r lan bellach ddim hanner mor werthfawr. Ond y dyddiau yma fe gredwn ni fod yna dipyn o werth i goed tân hefyd.